Hey people, mi waan unu go check up on Goldie fi mi and see if she alright. Mi waan unu go check up on Fat Pum Pum Goldie, di girl weh do di story time dem, and see if she alright. Tell her a Moonton send unu. Hey, unu see Goldie deh pon her OnlyFans live, her OF live, and go fi ketch a bloodclaat fire. Goldie have di candle a drip wax pon herself and go fi burn off di whole a her bloodclaat ear. Yuh know seh unu fi a laugh. People, unu see di video? If unu nuh see di video as yet, go on Google, search for moonton.com, exactly weh yuh see it on di screen now. Go and watch di video on di website and come back and leave yuh thoughts in di comment section below and tell mi weh unu think. But mi waan unu go check up on Goldie and see if she alright. Goldie, yuh fi stop mek di man dem tell yuh fi do dem bloodclaat fuckery deh. Cause wi go fi lose di Goldie, yuh know. Stop tell di man dem keep dem money. Stop mek di man dem tell yuh fi do dem fuckery deh, Goldie, cause wi cyaan afford fi lose yuh, yuh know. If wi lose yuh, wi nuh know who a go be wi Ministry of Adult Entertainment no more, no, Goldie. Goldie, mi a beg, mi a go send Lando fi yuh, yuh know, Lando Mechanic. Mi a go send him fi yuh. People, unu tag Lando. Tag Lando. Tell Lando Moonton a call him. Mi a go send Lando fi yuh. Mi a go send Lando fi yuh because yuh a get out a control, Goldie. Goldie, yuh a get out a bloodclaat control. Goldie, mi a send Lando fi yuh. Mi done wid yuh.